hana tinggai lam jiwa teuh ubé nyang ka tadeungoe dan ka tapahami. Seubeutoe jih jeuet na jeuet, cuman tuwoe gadôh. Nyan berarti tanyoe kan lagée ureuëng teumuléh lam ié, lheueh tatuléh lheueh gadôh, tatuléh lheueh gadôh. Tapi meunyoe tatuléh ateueh batée adak hék-hék brat tapeuet, teutap tinggai beukah. Pakon meunan? Ya, ban. Nyan nyang keu nyan geupeugah sagai, meunyoe memang ka pakat bubék gadôh, bubék tuwoe-tuwoe, nyang keu pinah saboh model, ngat tinggai saboh model. Puta. Nyang geuyue taat peubuet peurintah, peujiôh maksiet ngon mungkar, aju tinggai nyoe. Teuma puta mungkar teungku, puta maksiet. Ya. Si hayeue-hayeue maksiet nyang keu beu-o jak beuet. Si hayeue-hayeue maksiet, si rayeuk-rayeuk mungkar, tinggai beuet, beu-o beuet, hana cok keuseumpatan bak beuet, hana sapéh watée na watée dan ceulah untuk jeuet tajak mita beuet, walau hana bak teumpat droe, na bak teumpat gob. Kiban meukeuna tasapéh ceulah mita beuet, lagée neusapéh geutanyoe ureuëng mita raseuki keunan. Ho-ho tanyong, peue na buet di BO. Beuet na tanyong, pat na beuet. Ideh na beuet droeneuh, nyoe kamoe ka hana, meujak baroe deh. Pat na beuet, nyoe ka lhée malam hana beuet. Na lagée nyan, tapi meunyoe hana raseuki, hana buet, patut telepon, telepon tanyong, peue na job inan BO. Peue na usaha bacut inan, peue na keugiatan. Nyan lagée nyan sapéh mita iéleumé nyan. Nyan barô beuet. Ya, tapi meuseu sigoe-goe, sigoe-goe sambilan. Meunyoe sambilan dan sigoe-goe, nyoe dubnoe ka nyoe luar biasa tanyoe. Diknoe ék tapeutheun ka, diknoe ék taba droe teuk. Berarti ka luar biasa geubi hidayah lé Allah. Ya, ban. Ka, cuman gadôh si han tinggai teungku, han tingat. Ya, dari phon beuet sabe tapeugah, tanyoe seulalu beusyukur, beuteurimah kasih keu Allah, éh noe ka geubi nyan ka sisuai ngon geutanyoe. Oh, éh noe tingkat, ya? Éh noe tingkat geubi ka sisuai ngon geutanyoe. Peureulée bubrat lom, han cocok ngon geutanyoe. Kiban han cocok ngon geutanyoe? Ya, aneuk miet nyoe jih dari umu 10 thon ka iéh lam balée. Geutanyoe umu 40 thon baru tajak. Ya. Ya, kan ka cocok. Iwak nyan ka cocok di nan jeuet. Geutanyoe ka cocok di noe. Di noe jeuet. Ya, meunan. Nyoe lagée nyoe lé, nyoe ata ikot tapi. Nyoe sabab na dawa-dawa, ilôn galak bacut dawa na. Ya. Tapi di dawa, han tajeuet mabé. Ka salah. Na nyang ka u likot barang nyan, masalah Jumat, peumulia jamé kiban nyoe, walid nyan keu jeuet lôn peugah ilôn ka tuwoe, nyan ka ada nyang ka lheueh. Tapi ka tuwoe lôn nyan kiban ureueng nyan. Hai, diafah jamé wajéb, Jumat wajéb. Keutika troh jamé han jeuet tatinggai, apalagi ureueng rantô, apalagi waréh di memang dalam keusulitan. Meuseu takeubah gobnyan hana meumungkinkan. Seumeuntara Jumat geutanyoe ka troh bak watée. Keutika keupeuntengan jamé nyoe harôh talayani, hana tajak Jumat kon kareuna beu-o, tapi kareuna tajaga jamé dan tapeumulia jamé, teumasok jaga ureueng sakét. Mak sakét, ayah sakét, kiban sakét. Memang sakét han jeuet peulheueh, han jeuet keubah sidroe. Binasa geuh, geubeudôh han jeuet, geujak han deuh kalon, enteuk-enteuk geubeudôh geujak nyan hana sadar kareuna ureueng hana lé, hana normal. Ya, ban ka geujak meugulé-gulé na ju karab, rhot lam lungkét dapu keudeh. Ya, ban han jeuet takeubah. Ya, nyang bèk gara-gara ureueng sakét sidroe saboh rumoh hana jak Jumat. Abang, abua, apa, ayah, meuli mandum alasan, "Hanjeuet lôn jak, mak sakét," kan. "Hanjeuet lôn jak, bukon, nenek sakét," kan. Mandum jawaban, meupikiran teuh, keu mandum gara-gara alasan sidroe. Padahai nyang peureulèe kan sidroe saja ureueng jaga, nyang laén wajéb jak. Ya. Meunan cit meunyoe deungon jamé, keubeutulan memang tanyoe harôh tahargai gobnyan dalam keuadaan nyan, hana mungkin. Ya, meunan. Jadi, tetap hana tajak bak Jumat, boleh? Hana tajak Jumat, memungkinkan boleh. Ya, dan seumayang luhô wajéb. Seumayang luhô wajéb. Ya, seumayang luhô tetap. Berarti rayeuk jamé bunoe, boleh? Benar. Kon rayeuk jamé, ya. Na hal-hal nyang geubi ringan lam agama, keutika tapahami, enteuk tapeubuet nyan, bèk tapike salah. Dan watèe gob peubuet pun bèk taduga salah. Ya, nyan lagèe gob hana jamaah ngon geutanyoe lam seumeujid teuh. Bèk beungèh, bèk takheun, "Peue hana teuma jamaah, peue peugöt-peugöt peunyakét nyan, peugöt-peugöt sah droe ka lagèe bukon beumeurontak keudeh." Pakai, "Maaf, Pak, kamoe musafir." Bah peue musafir, ma dak musafir, kan jeuet seumayang. Ya. Hai jeuet, tapi jih na aturan droe musafir gob. Nah, berarti tanyoe han sép pemahaman. Bèk tadhôt gob, kan? Ya, ban. I gob kadang ka lheueh jamak kasar, ada kala i nak jamak kasar, hana mungkin seutôt geutanyoe. Jih meunyoe ka iseutôt geutanyoe, han jeuet iseumayang lagèe aturan musafir. Jeuet ipeu'et, meunyoe ka iseutôt geutanyoe, payah beusempurna. Seumayang leuhô peuet rakaat, jih han jeuet cok dua, meunyoe ka iseutôt geutanyoe, payah seumayang peuet. I gob meukarat watèe, keuburu deungon keusibukan. Jadi harôh ipeumeugleh droe, bèk beungèh geutanyoe. Nah, cit deuh ju Islam nyoe berbeda dan na perbedaan, tapi perbedaan nyan ketika dipahami akan na penghargaan. Meunyoe hana teuhargai, nyang keuti uroe ceumarot. Nyang payah tapeugah, droen neujak u meulasah, jak seumayang, peue neujak seumayang, peue neujak koreksi gob. Neujak seumayang, meunyoe neujak seumayang ketika han muphom, bèk tanyong-tanyong. Kon han muphom bèk tanyong. Nyang keu jeuet seumayang meunan, meunyoe han muphom, tanyong mantong, watèe neuteumanyong, beuna neupeugah, neukeubah keuseumpatan, neukeubah peuluang untuk menerima bahwa lôn hana muphom. Nyang bèk, watèe lôn teumanyong, watèe jaweueb, meutamah icah teuh. Peugah meunyoe seumayang inoe hana jeuet, yue teubiet keudeh. Nyan bèk meunan keusimpulan. Meunyoe hana iseutôt, tanyoe bèk bi seumayang inoe. Han jeuet meunan. Ha, kan na i gob kan, isinggah imita masjid, mangat na pahala iktikaf. Ya, ban. Oleh nyan mudah dengan segala kebutuhan bersuci. Ya, ban. Oleh nyan buta ketika jih musafir jih na aturan tu bisa dipercepat perjalanan dengan cara-cara nyang ka geubi ringan. Meunyoe kan jeuet mai seumayang sigoe teuh, cit jeuet, tapi jih ka geubi mudah laén cara, jeuet peuet, jeuet gabong. Ya, meunan. Ya. Nyan. Tinggai dum ureueng. Apa yak peugah nyoe, nyoe. Ka. Tinggai dum-dum. Wah, inoe teukalon kon hai lôn-lôn ka. Lagèe-lagèe nyoe keu sang-sang han tinggai sapeue ni. Wah, ni na. Kemudian kan nyang beurayeuk sabe lam jiwa geutanyoe beuet, nyang ka taya meurunoe-meurunoe nyoe, jangan pernah beranggapan han muphom ulôn. Han mungken jeuet. Han jeuet. Hana si, nyan bèk pakèk. Ilôn hana kaya. Ya. Ilôn kiban cara beujeuet. Beujeuet. Hana jeuet-jeuet. Nyan keuh bak meutapih, bèk tapih-tapih lé. Bèk tapih. Ha, bèk tapih. Oh, kok hawa ku jeuet, tapi han jeuet. Berarti kan lheueh jeuet ka tatapih rot aju. Bèk tapih-tapih lé, karena tapih nyan bahagian daripada rasa kecewa jiwa geutanyoe han troh pada maksud. Padahai ka geupeutroh maksud. Payah tasyukuri, alhamdulillah, noe mu di noe ka tatem di noe meuteumé nyoe kan cukup, alhamdulillah. Ha, bèk taya eu deungon nyang ka dari phon mulai. Banyak. Ha, jih ka manyai kai mulai. Ha, ban. Geutanyoe noe di noe ka geubi lé Allah, ka na rasa syukur, alhamdulillah. Cuman nyang bèk sagai surot. Ya, terus pacu diri. Pacu. Ya, ban. Sampai meuteumé. Cuman kiban meuteumé, na meuteumé. Nyan ka lagèe ureueng meukat. I gob rayeuk modal. Nyan ban. Entai puta ekonomi, siklip-siklap ta-eu ka lheueh laba. Geutanyoe ubit modal, hék taputa-puta nyang na iteubiet reuôh. Ya, meunan ka, ya. Nah, kembali lom lé. Ya. Jadi, kewajiban kepada wali, jaga aneuk sekecil apapun dalam perintah agama untuk dilakukan, jaga aneuk sekecil apapun dalam larangan agama untuk dihindari. Nyan jaga. Keujeuet uroe nyoe, seulaweueng nyoe watèe lôn jak-jak, hon tajak deungoe mandum geukheun mangat that. Nyoe bunoe ka itôh ujeuen. Nyoe ka teukhém bacut bumoe keu ureueng. Nyoe ka teukhém bak kayèe, hai ka na ujeuen. Ya, man beureukat hana teukhém, man, deungoe ka beureutoh tanoh-tanoh padé-padé ka kuneng, kheun ka. Geutanyoe hai arah hana teukhém lé, kheun. Ya. Pakon ata nyan lagèe nyan? Ya, geupeugah lé hadih Arba'in. Ya, ban. Setiap mungkar, setiap jahat, setiap keliru, setiap keaiban, setiap kerusakan nyang dipuga lé hamba Allah lam bumoe nyoe, lam donya nyoe, teutap geubi jawaban lé Allah ngon bala. Maksiet nyan geupeujaweueb deungon bala. Puta bala nyang geupeujaweueb. Geuurai dalam syarah hadih nyan. Di antara bala teukeudi masalah ureueng jak u blang hana hasil padi. Bila ureuëng pula sawét hana boh sawét, teukeudi na boh rak han sép meukeungkoh boh pupuk, meukeuyum pupuk, bék lé keungkoh pot. Na karét han sép geutah. Ureuëng meukat hana ureuëng bloe. Pakon hana ureuëng bloe? Kareuna hana péng masyarakat. Na boh kayée hana ayum. Ya, ban. Man pat lahé tanyan kareuna jawaban ateueh bala dan maksiet. Puta maksiet, puta beuncana. Nah, di kadang-kadang di ureuëng pun hana geupike, enteuk keu maksiet meuzina geupike. Enteuk keu maksiet ceumeucue. Teumasok maksiet-maksiet nyang ka meurajalela nyang uroe nyoe hanjeuet tatam lé. Puta maksiet, bloe Honda saboh sapo, enteuk seupôt icok lé aneuëk, isok siluweue panyang, HP saboh sapo, boh minyeuk moto, boh pulsa HP, wét-wét teuh lam jalan keudroe jih. Inong agam, agam inong. Tapeugah ateueh hana muboh, boh hana muboh kayée parkir jih keudeh lam jurông jih deh na meutujoh seuseubé inong agam inan. Meucawek ada, meucawek selfie-selfie keudroe. Cret lé sigoe, cret lé sigoe. Nyang keunyambuk. Encik nyoe, aneuk gadih-gadih tanggong lom nyoe. Lam teungoh blang lam rurông idéh ka idéh, baba binéh pop ka duek idéh ka selfie jih. Sigoe selfie, sigoe crah tanoh. Ya kan. Lhée goe selfie jih bak sawét, meubuleuen hai teubiet boh sawét tu. Nyan kan nyang jawaban geujok lé Allah geupeugah. Nyan lah hadih nyang geuurai. Hana hasil bumi, hana hasil tanaman, teukeudi na hana maksimal, puta alasan jih nyang kana mungkar nyan geupeugah. Jadi geupeujaweueb meunan. Nyan toh lom geupeujaweueb lé Allah, geubi jawaban teuh mungkar, geupeutrön bala musibah laén lom. Tiba-tiba geumpa, ka reuloh, ka runtoh, ka teunggelam. Tiba-tiba banjir. Ya, ban. Tiba-tiba, puta tiba-tiba, na peurampok meunyeuludup, jak meusom likot moh geutanyoe. I teumimbak, i muprang, maté aneuk teulayeuen. Maté mak teuh nyang hana meusalah. Ikheun lé ureuëng, i polisi kon nyang salah itimbak. Memang ka itimbak geutanyoe, memang itimbak keudeh, tapi sasarannya kan bisa berbeda-beda. Yang tetap bidikan-didikan jih ka jak timbak ureuëng salah, ureuëng-ureuëng hana salah. Yang memang arah kepada lawan masalah. Ketika harus menyimpang masalah yang meninggai kon ureuëng bermasalah, pakon? Nyoe keu nyoe bala kheun. Terus musibah. Musibah tiba-tiba, musibah dadakan. Ya, ban. Nyan han teurekam lé geutanyoe uroe nyoe, teurekam ata nyan. Cuman hana tareunung. Tareunung taduek, taeu teuh peurlakuan aneuk teulawek nyoe nyang ubeuet tanggong nyan, ya reutak SMP, ya reutak SMA. Ya, ban. Habéh péng tabloe, tabloe keuhidupan jih, bloe kasui, bloe beudak, lé tipék geuh teubai muka, iliwét teuleu jalan. Nyan soe tanggong dosa geutanyoe. Lé tatanggong geutanyoe, hôi-hôi woe masalah nyan, nyang keuh geupeuubeuet keuseumpatan rezeki lé Allah. Kanan tena rezeki peubuet masalah. Nyan beuntuk jih. Óh lheueh nyan, meuseu taliwét bacut keu tanda kiamat. Ya, man, salah saboh geuba kan khueng. Bak ujong watée keuneuk kiamat geuba kan bumoe nyoe kan teujadi, apa kan, keujahatan luar biasa. Puta, bak sititek ié sineuk makanan impoh-poh. Uroe nyoe neubuka aju video, neueu aju keujadian di Cina uroe nyoe. Ka deuh nyang keu lagée nyan berarti nyoe ka keuneuk reukaan bukon, bayangan kiamat ka geupeuleumah lé cuplikan jih bacut sapat ilée. Ya, kana bak beureubot breueh, ié meulhôi meusoe-soe. Bak beureubot bahan keubutuhan, mupaki. Maté. Maté lom kon pura-pura. Ya, ban. Ku keue geupeugah meunyoe bit khueng hana ié, trok bak ayat jieb darah teutangga. Jieb darah ureuëng. Memang hana meupeue jieb. Demi sesuap nasi, saboh makanan untuk kehidupan teuh, bak untuk tapeutheun udeb teuh, siap peumaté ureuëng. Ya, nyan meunan geupeugah lari banyak. Nyang keu lagée nyoe ka meuli berjalan bacut-bacut. Cuman galom menyeluruh. Taeu bacut-bacut sapat, bacut-bacut sapat. Ureuëng nyan pat meugah. Ya, Suriah, ya peugah payah pajoh sie-sie pue nyan. Sie-sie mie payah pajoh. Ya. Geutanyoe galom teubayang teukiba teuh nyan. Tapi meunyoe na taikuti bukon, tragedi darurat militer bacut, nyan geutanyoe kana jawaban BO. Ya, watée darurat militer, puta rasa jih, bumoe ka teulalu singkat. Ka ubeuet. Dan keubutuhan hana lé, hana lé luwah, hana lé rayeuk. Teukeudi na pun han tajeuet. Han tajeuet, ya. Dah hana peureulée, meusti jak jok bék lé tulak. Tateupeue han seulamat teuh. Ya, bah. Jinoe lagée nyan cit teubawa teuh keunan. Ya. Jadi ketika inoe ka ambisi mandum ingin mendapat, ingin mencari, ingin menguasai, meunyoe bahasa geutanyoe Teungku jinoe, peuhaleue cara. Asai na beurangkaban jeuet. Hai tapike keu haleue that inoe. Ha, ilôn aneuk hana peue ipajoh. Nyan sagai jawaban. Asai bèk enteuk kab kurusi ngon meja ka jeuet ngon nyan. Geupike nyan ka jawaban dalam solusi udép geuh nyan. Padahai gohlom na jawaban. Nyan, masalah jih pat nyang keu putaran jih dari sejumlah pembiaran mungkar dan maksiat yang hana tacegah perlahan-perlahan. Satu demi satu. Salah saboh cara cegah dan metode cegah, ibda' binafsika wa min baitika. Peuphon keudroe keu aneuk peurumoh droe, baru jiran keuluwarga, baru skop masyarakat. Nyan baru nyang jeuet keu imum deungon atoran imum, nyang jeuet keu geuchik deungon atoran geuchik, nyang jeuet keu peurangkat deungon atoran peurangkat. Nyang tapeubuet nyang buta, kon keu droe teuh, tapi keu umat yang namanya titipan amanah. Ka abéh. Sama lagèe ureueng chik peubuet keu aneuk. Ya. Nyan meuseu ka ék taba meunan, taba droe teuh, aju na jawaban nyang tapeugah bunoe. Nyoe ka tabeuet, nyoe ka meuhila teuh. Ya, ban. Nyang peureulèe taneuk peugah, kon lôn nyan nyang berharga. Berubah nyan nyang bernilai. Ya, ban. Berubah. Berubah nyan meuhai that-that. Ya, ban. Meunyoe ngon le, ngon ramé, ngon hebat, ngon hayeue, ngon kagum, nyan meubeuôh hana untông. Karena nyan adalah sementara, sigoe lalu sagai. Ikheun lé ureueng, hayeue that, ka abéh. Ramé that, selesai. Tapi meunyoe ka beurubah, ya kheun, sidroe ureueng beurubah deungon peue nyang tameuduek-duek nyoe leubeh meuhai nibak yuem donya ngon asoe donya. Maka metode beuet tanyoe kiban beubeurubah. Ya, ban. Meunyoe gohlom trok tingkat beurubah, geutanyoe nyang menjalani, bèk pernah berhenti. Ya, ban. Supaya ngat na perubahan, nyang peurunoe pun bèk cok cuti. Mana? Mam nyoe ureueng peurunoe piôh-piôh, ureueng peurunoe ka lagèe nyan, ka lagèe, apa kan bahasa Kurumlah ngon 20 kan? Ya, di ureueng jak, iba, di ureueng seumeubeuet pih hase. Takalon beurubah, na wali. Ada rumpok-rumpok tapi keudroe-droe tu. Takalon ka meuri di, meuri barokon ngon uroe nyoe. Ya, tapi Nyan, salah saboh beurubah jih, peulahé dan beulahé seumayang. Ka. Nyang keudua, untuk bertahan seumayang nyang lahé nyan sangat tergantung daripada pemasukan gizi geutanyoe. Usahakan buet ngon cara geutanyoe beuhaleue. Nyan peutheun. Meunyoe han item haleue buet ngon usaha nyang tahasilkan nyan, nyan adak beurangkaban tasujud keudeh bukon, tama habéh-habéh, nyan teutab han diintat keunan geutanyoe. Karena makanan hareuem, usaha hareuem, buet hareuem, pajoh hareuem, nyan iba lé tuboh keu beu-o ibadat. Keu han hana watèe, keu han mungken, keu han meuteumeung, keu han hase. Tapi meunyoe haleue usaha, haleue cara, haleue pajoh dan haleue peunggunaan, nyan cit memang meunan alur jih. Itulak keunan. Itulak aju, mudah. Phui kheun. Ya. Kadang kan nyoe meuseu geutanyoe na seumayang, na jak Jumat. Tapi kadang-kadang tetangga tanyoe hana lagèe nyan. Peu kheueh na dosa geutanyoe lé karena gobnyan hana geujak Jumat, tanyoe na dan tateupeue, hana jak Jumat dosa. Meuseu, jeuet geumeulak gobnyan. Keupeue mai jak Jumat jih hana pakat lôn. Keunong tanyoe. Nyan kadang ureueng beungèh dari rumoh. Oh, kan tu. Ada di bekas. Kan mungkin. Ayang, mungkin peugah wali oleh, kan? Baik peugah ke droe, peugah. Ka, ya. Ék dosa geutanyoe hana tapakat ngon, hana tapakat gob. Ya, ban. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyah." Setiap kamu itu pemimpin dan akan dipertanyakan dengan tugas kepemimpinan kamu. Jawaban yang sangat sederhana, penyidikan di mahkamah Allah singoh sangat teliti dan detil. Jauh daripada bayangan nyang tabayang lé geutanyoe. Andaikan takheun hana keunong, meuseu keunong kiban cara teubiet. Andaikan tapeugah keunong, tapi uroe nyoe deungon tamita solusi, mudah-mudahan beutroh bak jawaban. Teukeudi hana, ka beubaih. Nyang taneuk peugah, ubé dhôi peungaroh, ubé dhôi masalah, ubé dhôi tanggong jaweueb, walau sekecil apapun, ketika na fungsi kewenangan memungkinkan, gunakan. Meuhan geutanyong teungoh di hadapan Allah. Nyan jawaban jih. Ide keu na, bang, tajak u keudè. Lagèe awak nyoe ba beuet ngon. Nan toh kiban cara ba beuet ngon. Tajak u keudè. Hana rukok bang, ka mita rukok lé kan. Troh keudè lé beurukok, tajak u balè. Nyan cara ba. Phon jak u keudè, lheueh troh keudè bloe rukok, lheueh na rukok ka beureh. Nyoe tajak u balè, hana tajak u balè lé jeuet. Jeuet cit. Nyan trok bak tingkat nyan, na ide. Nyan keuh nyan jawaban teuk. Beuet geutanyong. Meunurot carông, meunurot jeuet, meunurot mampu, meunurot keuwenangan, meunurot keumampuan, meunurot harta, meunurot keukuasaan. Nyang na harta, ramé ureueng geubi ié kupi tém duek-duek, mandum meuseutia. Tinggai kheun, pat neuh, neuteubiet keunoe siat. Ka lheueh ié, peue meu ié bang, bubu ka lom. Oh, buboh bubu aju. Nah, ahli pih ka beureh. Nyoe ka beureh kan, teutat lông. Ho, ju keunoe kan. Peue na moto Pajero, peue lam moto Pajero ba ju. Ho, peue jak bak Abu ya. Lheueh lam moto baru teupeugah. Peue cara? Na beuet bak Abu. Nyan keuh nyang salah saboh ide ba. Ya, ban. Geutanyoe peujabat na jabatan nyang memungkinkan tagunakan keuwenangan nyan. Ha, peue na jalan. Nyang jeuet taba, pakèk. Ho pakèk nyang keuh mandum beuteugerak manusia nyoe untuk tunduk taat patuh keu Allah. Nyang keuh singoh na peutanyaan meunoe, walaupun kon nyan geutanyong. Ho gata nyang kaya, watèe lôn titip harta dalam keukayaan sehingga na lam jaroe, keu jeuet han hayeue agama ngon harta bak jaroe gata. Nyang kiban jaweueb tanyoe. Ah, keu meunan. Ha, oh, man. Ha, nyoe hana kaya teudi Teungku Haji Pulan. Kon kaya hana soe jak bayang geuduek kaya gob. Nyoe duek nyang taduek di balè nyoe mandum na kadar kaya. Nyang kaya nyan jeuet tapakèk untuk hayeue agama. Ya, nyang keudua, ho droeneuh para peujabat nyang na keuwenangan. Keu jeuet watèe keukuasaan nyan nan bak jaroe gata, pakon han item meuhayeue agama mubé dhui pih deungon keuwenangan. Pakon? Nyang kiban cara tajaweueb. Ho droeneuh nyang alim, nyang carông, nyang intelektual, nyang bukon nyang le that peumahaman, nyang S1, B, nyang ka meuthon jak beuet, seulama lôn titip peungeutahuan lam peumikeran gata, pakon han hebat agama deungon cara seumike gata? Nyang kiban tajaweueb. Nyang saboh teuk, i gata lôn titip harta hana. Ya, lôn titip carông hana. Tanda tangan dalam keuwenangan jeuet peujabat pimpinan pun hana. Nyan teuôt ka rayeuk. Teunaga kon na, boh sapai kon kreueh, keu jeuet han item meukheun meuisi gata bak bantu agama, mandum na tanyong. Ilôn hana carông, hana kaya, gasien, teunaga kon na. Meunyoe bahasa gata takheun, neubeuet teuôt, neujak mantong neuduek, neudeungoe kon jeuet, ka hana yue bayeue, nyan meunan kheun. Ka hana ilakèe dana bak droe untuk jak deungoe beuet harôh bayeue seukian, nyang neuba sagai puta, teuôt, punggong, punyueng. Neuba aki, neujak, neuduek aju ubé paih duek droe, pasang punyueng. Neudeungoe, seuleusai jak woe, puta nyang rugoe. Teutap geutanyong. Maka meuseu tanyong, hantom tapakat di sampéng rumoh. Peue hana pakat, peue hana pakat-pakat, peue beu-o tapakat. Ah, berarti nyan keuh nyan na masalah. Karena beu-o geutanyoe keuh, maka hana teugerak ureueng bak agama. Karena na beu-o bak geutanyoe, maka hana hayeue agama. Karena na beu-o bak geutanyoe, maka han hebat. Ha, keuh nyan jawaban kan? Beu-o sagai. Alah, ha. Alah, kajak kah gudi ha. Maka ke, kajak gudi. Nah, nyang lagèe nyan. Ka tamong droe ilèe syeuruga kan? Kreueh, kreueh lom. Posisi. Ya. Karena kan agama kan luas. Tapi kadang-kadang sebagian ureueng dicok bak saboh patokan. Nah, kadang-kadang na nyang beudong, meunyoe hana depu, han dosa, meunyoe ka depu, ka dosa. Ya. Ha, ada nyang laén-laén meunan cit. Meunyoe ka tajak anteuk, ka le that meunoe, ka that meudeh. Ha, meunyoe ka tajak kan, hana beban teuh. Jadi geudong bak saboh nyan. Nyang penting hana mengganggu gob, nyang penting seumayang. Nyang penting laén hom. Nyang ka beutôi nyan sering pemahaman nyan. Jadi kan, pemahaman diskusi lam forum, dalam lapangan kadang-kadang han dumé. Na pemahaman ureueng lagèe peue meunoe. Alah, le that peue tateupeue na susah mantong. Karena hana le tateupeue, hana urusan geupiké. Seperti jih geupeugah lam hadis kan, "Kafa bil jahli zamba." Ka meumada bangai nyan, jahé nyan keu uboe dosa. Cuma ureueng hana geuteupeue gobnyan lam masalah rayeuk. Keubodohan nyan, nyan ka jeuet nyan keu sumber malapetaka. Cuman ureuëng hana geuteupeue geuh nyan ka lam malapetaka. Lagée ureuëng kheun, tsunami ka jeuet u Aceh geujok lé Tuhan, geuhau Bali keudeh. Ya? Teupeue tajih Bali nyan, nyan tsunami jih nyan. Meunyoe diknan teulhon, diknan terabaikan, diknan manusia, nyan ka tsunami. Hana maté juga. Ya, ke, bék tabayang tsunami maté. Jih ka geupeulham lam dosa. Ka teunggelam jih lam maksiat. Geutanyoe barô keuneuk itubée maksiat, geubalot lé Allah, geupeugleh, geusampoe. Satu sisi kehilangan, tapi satu sisi adalah kemenangan. Barô taneuk peubuet salah, geutegur. Tapi na ureuëng salah, salah sampai lham lam salah, hana geutegur. Nyang keu nyan masalah jih. Kon arti ka gét. Ya, jadi di ureuëng geupike, meunyoe ka lheueh tateupeue masalah. Dan nyoe lagée nyan, ureuëng beu geujak beuet, meunyoe ka tajak beuet, lheueh tapeue han jeuet. Toh salah saboh. Igeuh nyan geucok péng bank. Igeuh nyan geucok péng koperasi. Meunyoe bak beuet keubeurah han jeuet mat bank, bank koperasi, bank peubungong, bank meunoe. Igeuh nyan nyang buet geuh. Ya kan? Ya kan? Oman tapeugah bak beuet tapeugah kan? Meucék lé geuduek noe, gisa lé keudeh kan, geusampoe lé dua pakon. Keupeue ka tanyong nyan? Ya. Keupeue ka peugah nyan? Nyan keu tok-tok kujak woe droe ku, hana bijak lé ku, hana kujak lé lagée nyan keu. Nyoe teumanyong cit bak teuh rueng gob, kon beutôi jih. Ya, bah. Ha, igeuh nyan terbayang geupike, oh, asai ka tateupeue ka masalah. Nyoe kan lagée ureuëng hana geujeuet check up droe, geutakot geuteupeue peunyakét. Geupike hana geuteupeue peunyakét nyan sehat. Hana geuteupeue peunyakét ka kronis tinggai maté teuk. Enteuk ibi jawaban dokto, "Bapak ka kronis." Itamah tuléh teuk, ihôi bak wali peugah, "Neujaga peugöt." Menurut bahkan, peunyan diagnosa kamoe, nyoe gobnyan paling peuna watée sagai sekitar 4 ngon 3 buleuen teuk lah paling teuga. Nyan mantong neujaga keuseumpatan udeb dalam 3 buleuen nyoe, kheun nyan. Meuseu geuteupeue keu jamu 3 buleuen teuk, mangat lam teungeut keuh. Mangat lam teungeut. Ka maté. Ha? Ka maté, beliau gampang. Nyan lumrah that agak nyan. Cuman tinggai tabalek sabar nyan beugeuteurimong diskusi mantong. Soe göt droeneuh neupeurtahankan peumahaman nyang hana neupahami, ketimbang neudeungoe salah walau menyakitkan, tapi na keuseumpatan untuk memperbaiki. Nyan kan yo deungoe beutôi sagai geutakot menghantam kepentingan. Nyan sagai. Nyan sama lagée ureuëng yo kalon bak tualang lam ié. Bayangan. Jadi talo ngon bayangan. Ya, ban. Sulit tanyoe deungon bayangan. Ya. Ha, keujeuet meunyoe memang teupeugah nyan, nyan nyoe alasan, nyan padub pat lôn seumeubeuet, nyoe nyan masalah. Malah gobnyan geupiléh teungku gak seumeubeuet lom, geujak beuet pakon. Geu teungku nyang hana cukéh-cukéh, pakon, kudé gobnyan. Ah, hana meucungké-cungké luka gobnyan, cabok lok, ya. Ah, nyan geuikuti. Sehingga peugah-peugah memang meunyoe teungku jih seumangat, seumeubeuet. Baik kan nyan. Deungon geusaboh-saboh geupeugah-peugah supaya bék na bahagian nyang tercela perbuatannya. Nyan sagai. Ya, balik nyoe, ata ngon aneuk miet bunoe bacut. Jadi ka jiboh tupông, ka teubai-teubai muka, ya, ka jijak-jak sementara nyan si, kon sementara si aneuk geutanyoe. Jadi beuban jih ka jipuwoe teuh geutanyoe. Tingkat na wali jipuwoe teuh geutanyoe, aneuk nyan kon na rayeuk tapeukawen. Oh, tingkat sebelum tapeukawen, lheueh tapeukawen kabeh kiban nyan. Na sambungan hadis, "Man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambi alaih." Soe nyang keubah aneuk jahé, buta, hana peumahaman agama, nyan ubena keujelekan keukurangan jipeubuet keu ukeue nyan sero jih bagi dua ngon ayah. Oh, blah sapo. Blah sapo. Jadi na kaedah ureuëng Aceh meutamah klah ateueh tuboh, meutamah rueng ateueh mata. Watée phon jih kalau tapeukawen, jih teutanggong aneuk agam tu. Bèk lé aneuk inong. I jih pih hana ituri droe. I mita dara barô. Phon-phon tagulam dosa droe, tagulam dosa aneuk agam. Nyan meutamah dara barô jih saboh teuk teuh. Lintèe. Meulintèe. Lheueh nyan na raseuki meutamah cucoe. I cucoe pih yub prip teurueng tanyoe. I tipak bola meuguprui. Hana iteupeue nèk-nèk ka tuha jih. Teutap hana piôh-piôh maksiet ngon mungkar. Berarti tanyoe lheueh tapeudong tronton droe watée untuk taba dosa, nyan payah takonek tronton aneuk meulintée tamah cucoe likot. Nyan kheun meutamah klah ateueh tubueng, meutamah rueng ateueh mata. Ikheun lé ureuëng nyang beungéh keu peumahaman Ahlussunnah wal Jamaah, peugah lé Wahabi macam ikheun, "Pane na doa dosa pusaka?" Cit hana dosa pusaka. Kon dosa pusaka nyan, dosa nyang gohlom selesai tanggung jawab. Dari ubeuet geutanyoe kan murus sabiyyah bisalah, wajéb didik aneuk dari umu 7 thon sampai balek untuk paham agama. Dan paham tentang aturan-aturan yang terlarang dalam agama. Dosa hana selesai didik nyan keuh ék dari 7 hana didik sampai balek, dari balek sampai jih ka tuha nyan mantong iba dosa nyang meusangkot keu ayah. Terkadang uroe nyoe, itu dosa aneuk nyang kana cucoe dan kana meulintée, kana cah cot, mantong payah tatanggong, mantong isok ilée puntong, uap jih gohlom selesai ilée puntong jameun ngon geutanyoe. Jih gohlom selesai pemahaman, gohlom rasyid tapeuleueh, gohlom na pemahaman agama, gohlom aman dengan harta nyang tatitip, sehingga ilée puntong nyan mantong teuba dari ilée puntong umu 7 thon. Maka setiap siluweue puntong nyang ipakèk lé aneuk, nyan sama dengan siluweue puntong geutanyoe. Nyang keuban iba dosa. Jadi, buet aneuk, buet ayah. Hah? Saham tanyoe 50%. Berarti tanyoe tiep uroe kirém tungoe lé jih, tungoe apui. Nyan ban gasée aneuk. Nyan kebalikan nyoe, sampai aneuk cucoe na keuntungan nyan. Ya, keuntungan nyan, meunyoe göt iwoe untông göt, meunyoe brok iwoe untông brok. Hana habéh sampai kiamat donya. Hah? Hah? Meunyoe göt iwoe hasé keu geutanyoe, meunyoe brok pih iwoe hasé keu geutanyoe. Ya. Geupeugah lé ureuëng, hai ureuëng-ureuëng, ureuëng nyang teuh tanyoe meuladôm. Sakali tapeukawen di tanyoe. Ka glah tu. Ka glah, salah soe meunyoe nyang inong. Meunyoe nyang agam, urusan. Nyan glah bak haba ureuëng Aceh, nyan glah bak haba ureuëng beu-o bi bu aneuk, beu-o bloe bajée aneuk, beu-o jaga aneuk, ngon beu-o peulindong. Uroe nyoe ka na lakoe, ka na peurumoh, ka glah, ka glah hana lé payah bloe bajée, hana lé payah bi bu. Adapun aturan agama gohlom selesai dari umu 7 thon nyan sampai tuha iwoe kongsi ngon geutanyoe. Mengalir. Mengalir. Ilôn dah laju buet mandum lagi. Ha, kan? Ka. Na tajak jok beuet. Nah, kalau teupeugah jok raja. Meunyoe jok beuet model lewat nyoe hana glah. Ijih jak yue keudroe, tanyoe kirém yue péng keudroe, nyang na cit peuhabéh péng, habéh energi, peuhabéh watée. Meunyoe jeuet pih-pih memang nyan bonus tanyoe. Teukeudi jeuet aneuk tibeuet ngon cara-cara lewat nyoe, beutôi-beutôi bonus. Kon jeuet aneuk ateueh sebuah perjuangan nyang tapeuhabéh energi deungon segala macam harta benda. Cuba neubayang, padit ijak beuet inoe geujok péng minyeuk lé ureuëng chik keu saboh teungku i balée. 5 ribée. 5 ribée aneuk teuh jibeuet Quran na imbang yum? Hana. Cit tok pih takheun, cit tok milanya teungku. Ha. Nyan teungku meudrah geujak taho meunyoe biet na geupren dua lhée goe kai kheun. Peue hai teungku beuet lé keu nyan. Jeuet bak geujak-jak. Nyan saboh beuntuk. Nyang keudua, ai ka jok pesantren. Adak pesantren tapi hana pernah tajok péng keu teungku nyan. Cit hitong inoe. Neukirém péng, abéh péng keu aneuk sibuleuen 1 juta. Cit tanyong bak aneuk 1 juta tajok péng sibuleuen ijak u pesantren nyan padit na ijok keu gurée jih. Hana. Keu bu droe ai. Keu jajan droe ai. Keu irah bajée droe ai. Keu bayeue pol, cit teuga. Beleh, beleh. Ai peuleueh lampu balée nyan siat. Peuleueh lampu bak balée. Bak balée nyan peuleueh. Hei lé. Ka. Ka cit teuga. Ha. Ha. Nyan. Ka. Nyan 1 juta kirém péng kan? Makan lé 500. Irah bajée keudeh keunoe 300, ka 800. Jajan droe, han sép, han sép péng 1 juta. Nyang keu teungku peue hana ijok, meulimong tan. Mat cit péng teungku mina tajak tanyoe, tajok 50 ribée. Kan sithon na lhée geujak mak sép. Hana kan? Sama dengan hana cit. Teukeudi tiep boh pesantren malém aneuk bit-bit bonus cit nyan. Kon peujuangan nyang tapeuhabéh péng. Kon tapeuhabéh péng keu ureuëng peurunoe aneuk, tapeuhabéh péng keu aneuk adak tinggai rumoh leubeh banyak habéh péng. Ilôn ka lheueh na ureuëng uji. Ijulok geuuji, keu ilôn teungku, aneuk lôn u dayah, bèk ilée 500, 1 juta ilakée péng nyan lôn anggap ubeuet mantong keu nyan. Keujeuet meunan peugah pak meunan ubeuet. Karena watée lôn kaji jih tinggai rumoh han sép péng 1 juta sibuleuen sidroe jih. Tamah karu, tamah urusan ngon polisi lé. Han sép péng 1 juta. Tapi seulama jak éh ulu angén, sép 700 ribée, memang kon bonus ilôn keu nyan. Memang laba keu nyan. Ya, jadi tareunong cit. Berarti dayah bisa sukses geudidik aneuk, tapi hana peunah tajok keu gobnyan dan keu ureuëng peurunoe aneuk, tapi bisa geudidik, maka beutôi-beutôi geutanyoe bonus nyan. Nyang beutôi-beutôi bit-bit aneuk jok kiban. Ya, nyoe sederhana mantong tahitung-hitung seutaeu. Ya kan? TK padit sibuleuen? 35 ribée. Kueh 5 ribée. 40. Engkau RBT? 10 ribée. Keudeh keunoe paleng ubeuet 50 ribée. Nyan sibuleuen meunyoe keu engkoh. Tapi meunyoe tahitong, RBT 10 ribée, mak jajan 5 ribée, ka 15 ribée. Berarti sibuleuen tu 50 ribée. Tamah 30 ribée, 35 ribée, ya 80. Han tiep péng sibuleuen keu aneuk bak TK habéh 200 ribée. Putai peurunoe deh, balonku ada lima. Ya, empat. Imeu'en memang meunan aturan untuk aneuk nyan, na tingkat. Tapi peugah nyan kualitas pembelajaran di nan habéh péng. Ci jak eu aneuk miet bak TPA, TPQ, Iqra ngon Al-Quran. Puta geupeurunoe, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Jeuet keu rukun lam seumayang. Qul huwallahu ahad jeuet keu ayat sah, ibaca lam seumbah, sehingga toe ngon Tuhan. Padit tabayeue? 5 ribée. Sibuleuen kan siuroe. Sibuleuen. Ya, ban. Teukeudi dipeugah, "Ah, beh péng-péng kujak beuet aneuk bukon simalam 10, 15 ribée, pakon han 20, 100, hana ijok keu teungku limong." Keu jih tok habéh. Keu pulsa, keu jagong, keu minyeuk Honda, ngon meu'en. Nyang keu teungku hana. Ya, tareunong teuh. Ya, ban. Na habéh teunaga teuh bak peurunoe aneuk? Hana. Ya. Mantong peugah teuk, kiban cara beugöt, kiban cara beuglah. Meunyoe barôh beuglah, beuglah aneuk tadidik, hanjeuet didik keudroe, yue didik bak ureuëng, bayeue ureuëng didik nyan. Beuglah fardhu ain, barô glah. Upah oleh. Upah. Payah mat meujanji teken kwitansi. Teungku, han ék lôn langue neuraka Allah. Hana siap lôn ngon azeub Allah. Beuglah lôn bak fardhu ain, bak takue lôn ngon neuraka Tuhan, kiban lôn kontrak ngon droeneuh, kugasa aju lôn peugah. Neujaga aneuk lôn, beuturi Tuhan, beuteuoh ibadah, beuteuoh jaga pahala. Ka seuleusai lôn. Padub lôn bayeue? Kontrak 5 juta sibuleuen, siap? Keujeuet 5 juta, memang ilôn hana keuneuk jak u blang, kujaga aneuk droeneuh kheun. Ka nyoe, hana lôn ék u glé. Hana lôn jak meulaôt. Ah, padit, jaminan that hana. Mudah-mudahan 12 buleuen. Oh, man, trép that, eh. 12 kali 5, padit ploh? 60, karab 100. Ka gatai ulée teuh. Lôn usahakan 6 buleuen. Itreun siteungoh. Hom. Ya. Bit 6 buleuen seuleusai geuh, mantong murah memang jadi. Sabab keudroe teuh han sanggob. Keudroe teuh han mungken, hana sé cit hana jeuet pane mungken. Meuseu buet nyang han jeuet droe, han mungken droe, padit harôh tabayeue meuhai? Di ai lakée lé ureuëng kan? Meusti kheun 100 juta, ya 100 juta memang kita ingin selesai. Tapi nyoe kan hana cit kontrak meunan. Taba paya pasi, 10, 12 buleuen iwoe, ka beres, ka glah geurôi. Bonus geutanyoe. Paléng jak bak bu sithon 12 thoi beuh inan limong goe tajak, 50 ribèe pipèk. Nyan pih kon seudeukah keu abu, ie rajah sapeue lom teuh. Ya kan? Oh, kok jih hana nyang tinggai. Di meuhai jih saban ngon nyan, walé ngon peumeu'ah ureuëng. Peumeu'ah meuhai cit. Ya. Nyang keu lagèe nyan meusti takontrak, ka geuduek geupeurunoe jih, geujaga, beutôi-beutôi geuikat, beutôi-beutôi lingkungan nyan geubatasi jih han jeuet meu'en. Ka idong, ka rasèh singoh, ban nyan geupeuleueh jih, watèe ka racit. Nyan meunyoe ka neucok stempel lé droeneuh ka lheueh teubiet peukheun sertifikat lisensi bahwa jih rasyid. Nah, nyan ka jeuet keu trép jaroe. Nyan ka beubaih, ka aman. Ka glah droeneuh. Meunyoe takheun até, gampang that-that. Meuseu takheun hana até, meuseu geubri até, alhamdulillah. Tapi meunyoe saboh até, teukeudi hana até teungoh, teulah hana pat ulang lé. Tadoh keu lé ureuëng, "Hana, lôn na limong aneuk lôn, saboh insya Allah ka jeuet mulai, mandum jeuet keu nyan aneuk." Ka pulang pangkai. Ya, bang. Pat na teupeue pulang pangkai? Nyan kan taduga pulang. Meunyoe pulang, meunyoe han pulang. Pat peuet boh tarek ulok, sidroe tarek ucot. Nyang lahé han ék tarek. Karena di mahkamah Allah singoh lam kitab Maqulun na geutuléh inan. Perdebatan aneuk di mahkamah Allah ngon geutanyoe ayah. Peue kheun lé aneuk, "Ya Rabbi, khuz haqqana min hadzar rajul." Ya Allah, neucok ilèe, neupeubarèh urusan lôn lé ngon ureuëng agam nyoe. Kon ngon ayah, kon ngon abi. Ya, min hadzar rajul, ngon ureuëng agam nyoe. Gata that teuh. Nyang keujeuet uroe nyoe tanyoe sayang keu aneuk abéh. Singoh aneuk ngon wie tanyoe. Ayah neuseuleusai kasus lôn, ya Allah neuseuleusai kasus lôn ngon ureuëng agam nyoe. Ya. Gata bahasa nyan. Hadzar rajul, nyang ngon ureuëng agam nyan. Arti jih ureuëng agam nyan tu ayah. Ayah, hai. Ya Allah, kan? Ya, apaan? Khuz haqqana min hadzar rajul. Neupeubarèh lé urusan lôn ngon ureuëng agam nyoe. Makna peue urusan. Neupeugah that mangat that geuh nyang geujak éh lam syeuruga, lôn jak tiep pun ka hang tém ilôn. Geuh nyang timang meutasabéh keudroe jameun, timang zikir keudroe. Lôn hana pernah geubela, bèk teujeubak lam keukeliruan, lam salah, lam dosa, lam maksiat. Nyang na geuteupeue peuleumah, peue nyang tukok, rampot, seupot. Ya, ban. Tapi lôn hana pernah teudidik nyang lagèe nyan. Ci tanyong, ya Allah. Nyang ka gisa watèe teuh. Kiban tanyong. Na lôn yue, ya Allah, mah hai patéh. Hana geutueng jawaban na lôn yue hai patéh. Nyang ubé buet kiban meuyue. Nyang ubé buet kiban jaga. Nyang ubé buet meubit taneuk peugah. Jeuet hana duek bak keudè, hana jieb ié bak warong, meunyoe memang gohlom neuwoe coro neujak teupeue aneuk ka lheueh seumayang zuhur. Nyan barô nyoe. Hanjeuet lôn jieb ié lé, neujeuet lôn woe rumoh lôn, aneuk miet gohlom seumayang. Beutingat aneuk gohlom seumayang. Berarti aneuk gohlom rasèh, gohlom rasyid, gohlom idong ibadah nyan. Sehingga tanyoe tiep watèe payah teugon tombol. Nyan lé Muhammad meuntau beuet. Tapeugah bèk tulét neuh beuh. Oh, sigoe beuet tateupeue nyan aneuk miet. Inoe dak peukara aneuk miet cit, karena jih gohlom galai teumeung pemahaman. Tapi dosa ka jadi. Ka lheueh seumayang neuk, ka jaweueb. Kok peugah ka. Tadi, na seumayang adik? Hana, ijak moi rah muka sagai. Ha, jak udah teupeue cit. Ha? Nyai gampông meunan, mai dayah. Aneuk miet ban jak beuet, bèk taduga keu brok dayah. Aneuk dah hana bèrèh, pakriban beukaté trok dayah. Ka lheueh seumayang ka peuet meuti, ka bèrèh. Ijak aju mon irah muka, itamong lam bilék, tri tamong lam bilék, na teupeu buet. Icok ija krong iduek aju. Ka seumayang iduek, item duek ngon seumayang. Jadi bèk tiak kheun peue aneuk dayah hana seumayang. Kon aneuk dayah hana seumayang, aneuk geutanyoe cit gohlom sempurna, teuh aju dayah, brok dayah, buet uap wajah aneuk geutanyoe. Ha. Peureuséh lagèe ureueng seumayang rot militer nyan, oh, ka ilik leubeh deh geudang-geudong beudôh geuplueng aju hakim labu geudong, Allahu Akbar. Nyang lagèe nyan. Nyang penting bri teupeue nyan lam sah seumayang. Tui seumayang tan hakim lah, hana geuteupeue ka meulabu aki deungon geuplueng meunoe kon. Nyang penting nyan Allahu Akbar aju. Ijih meunan cit. Ya, meunan. Nyan meunan upaya. Pendapat Walid tentang kadang na ureueng chik kan, uma aneuk droeneuh meunan that. Alah, lôn peugah-peugah, penting lôn peugah patéh-patéh. Alah lôn Allah. Kiban lagèe. Nyan ka lagèe tapeugah bunoe. Meuseu neupeugah ka glah lôn ngon Allah, memang ka biet glah ka lheueh meurumpok. Kan? Alian pat neuteupeue glah dan kiban cara neumuphom glah. Soe peugah glah? Ha, ban. Sabab i geutanyoe ngon aneuk kon tugaih seukeudar peugah. Peue cit peuraséh aneuk deungon saboh ibadah nyang wajéb ateueh keuhidupan jih. Jadi, murus sabiyyah bissalah kon yue. Peue cit didik aneuk, peugöt aturan supaya berbentuk dalam kegiatan sehingga aneuk hai keubah lé seumayang nyan. Nyan keuh nyan tugaih tanyoe. Nyoe membahayakan, Walid. Kiban membahayakan? Jinoe le ka kejadian bak tanyoe kadang-kadang bak han bloe Honda macam kan. Dimusuhi ayah atau diancam ayah. Kadang-kadang tayue seumayang, hai teng, that tayue, teng tanyoe bermasalah. Kadang han tajeuet woe rumoh tu karena ka brat that. Ayah dekat ni. Ayah dekat ni. Nyan kan ata nyan, ata diawali dari salah didik. Ya, ada yang penting kan lu kupeugah, han tajeuet. Ha. Hana nyan karena salah didik. Jadi wak salah didik imbah jih berkali lipat. Keu-ukeue makin taturuti, makin meutamah tenggelam dalam kesalahan nyang hana pat lé tateubiet. Maka geupeugah, kejahatan nyang hana pernah takoreksi, kekeliruan nyang hana pernah tapelajari untuk tadalami, nyan geuterjemah lam saboh riwayat kejadian Malik bin Dinar. Kejahatan nyang ka talakukan nyang hana pernah koreksi, hana tapelajari dan hana takoreksi, geupeugah akan menjelma menjadi saboh makhluk yang paling menakutkan nyang yo ureuëng pelaku sendiri. Salah saboh mita terjemah puta, aneuk nyang salah didik nyang barokon lam leumong teuh, tatingku-tingku, tapeuéh sajan, tasayang-sayang, tagulam-gulam, tapeuék kok, bak ujong jih jeuet keu musoh malah ilakée poh teuh. Nyang keu nyan jawaban. Jatah makan tuan. Jadi bak ujong puta kejadian, ayah yo keu aneuk, nyang seudia jih aneuk yo keu ayah. Nyan karena ka salah didik. Tapi bagi ureuëng nyan kadang Walid sayang. Jadi lôn kan na pernah geucerita lé sidroe ureuëng chik ayah ngon inong. Jadi geujanjikan untuk bloe dengan tujuan bah teupeue lé aneuk lôn watée lôn maté singoh nyang ban sayang keu ku jih. Hana, tapi ku useuha beuna. Nyan tujuan lé ureuëng chik. Lé ureuëng chik inong laén lom, nyoe han ék neubloe keupeue janji. Nyang salah jih, nyang salah droen ka lom janji. Jadi mungkin kadang-kadang menjadilah perdebatan gara-gara bak peuruet si aneuk bunoe. Han iteupeue sayang lé ureuëng untuk dikenang kepada ureuëng nyang pernah berbuat, meunyoe ureuëng nyan hana pemahaman. Barangkaban neupeugah hai keunang. Karena keunang sayang arti jih terima kasih. Nyang na iduek terima kasih bak ureuëng nyang beutôi. Ketika aneuk hana teudidik keubeunaran, bak jih nyan hana terima, maken neubi maken hanseb. Perbandingan jih maken hana puas. Nyan bah. Keujeuet tajok peugah keunan meunan. Nyan bah. Itanyoe meuheuet beudikenang lé aneuk eunteuk hana bahwa itanyoe cukup sayang teuh keu jih. Kiban cara jih iteupeue sayang, sementara jih hana pernah tadidik kiban cara muphom sayang. Kiban cara? Hana. Maka cukup hayeue didikan ureuëng jameun. Memang nyan metode mendidik. Beuet jeuet neuk beucarông, beumalem, seumayang beurajin, eunteuk ayah bloe itangen. Eunteuk ayah bloe Honda. Meunyoe biet carông keuneuk ayah bloe moto. Meunyoe biet carông hayeue keuneuk u Arab ayah beusikula. Nyan meunyoe memang hanseb didik éh nan, nyan memang peunyakét ujong. Ituntut lé aneuk, ijih ka teubius. Jih ka beukheun, ka terobsesi, ka memang seumangat jih menggebu kana pencapaian nyan. Tapi ci didik aneuk beutroh beusempurna. Neujok sikula maksimal, neujok beuet sehingga mapan pemahaman. Teuh woe neukheun neuk, na payah mantong ayah bloe moto, hana payah ayah. Na payah ayah bloe Honda, hana payah ayah. Na payah ayah bloe itangen, hana payah. Keujeuet hana payah. Aneuk ka iteupeue tingkat kasih sayang watée dikaji keu ayah, karena ayah uroe jih geupupuk seumangat juang. Nyang ubé buet cit hana ngon bloe watée uroe nyoe ideh kalon lé aneuk, ngon peue geubloe ngon su. Tapi ketika aneuk hana mapan didikan, walaupun iwoe dayah ituntut, toh janji lôn ka kubeuet mahli Honda peue kheun nyan. CBR. Meunyoe hana isuet kupiah hana kujak beuet lé, kuak mugée kheun. Kujak u laôt. Hana yo keurugoe ayah, 15 thon ka lheueh dayah, meunyoe hana neubloe Honda. Berarti jih gohlom sép iteumé pemahaman. Sehingga jih gohlom ituri ayah bagaimana untuk menyayangi. Dia macam ayah. Selama nyoe kasih sayang jih dalam bentuk peue? Dalam bentuk rangsangan. Harapan. Kon dalam bentuk pemahaman dalam keimanan. Lagi anu, kebanyakan ada kadang kan. Karena watèe geujok hom nyoe geujanjikan. Jadi di aneuk nyoe watèe jak ka kon di untuk peue nyang ingin lôn dapatkan dalam bab pelajaran, tapi penting lôn jak woe untuk geubloe nyoe. Jadi nyan nyang terpikirkan. Gara-gara bunoe bak janjikan pukul salah oleh nyoe, akhé jih tujuan gèt tanyoe jeuet salah paham. Ikut tujuan gèt meunyoe memang muphom cara. Ayah gèt tujuan, tapi karena ayah juga han sép cara, hana gèt hasil. I gèt nyan hanya ka kheun, "Halah hom na dang-dang iteumé dang." I gèt nyan éh nan sagai. Jadi hana lam jiwa geuh nyan bagaimana coba memberi pemahaman dan pengertian kan, eunteuk woe aneuk hana pernah geuduek geusampaikan. Eunteuk woe aneuk hana pernah geubi pemahaman. Inoe contoh meunoe mantong, nyoe tanyoe mandum ka jeuet keu ayah. Uroe nyoe mandum na rasa pakriban hék jra leulah ayah teujameun bak geumita raseuki, karena uroe nyoe geutanyoe ka jeuet keu ureueng mita raseuki. Nyang keu uroe nyoe baru tatudit dit na kasih sayang ayah watèe lheueh hék muphom cara. Tapi nyang aneh, dit noe ka hék hana muphom keu hék ayah teujameun. Ka cukôp jra, hana muphom lé tanyoe. Keu jeuet hana muphom, pat bukti. Hai tiep lheueh seumayang, hai teupeu teubiet bak babah teuh, "Rabbighfirli wali wali." Nyan tanda aneuk muphom. Uroe nyoe ngon peue taneuk balah jasa mak ngon ayah keutika gobnyan tinggai batèe nisan bak ateueh kuburan? Ngon peue tabalah? Nyang keu ureueng muphom kasih sayang mak ngon ayah keutika uroe nyoe gobnyan ka geujalani perjalanan untuk kasih sayang dan menyayangi. Arti jih baru mengerti tanyoe, baru menyayangi tanyoe, baru memahami. Beuna tabi pemahaman. Jadi, eunteuk woe taduek tapeugah, seiring jih berkembang tumbuh dengan pendidikan, ka dimuphom, ka na pengetahuan, juga na tasampaikan. Nah, nyang ladôm ureueng nyang leubeh sulet lom kan, han geujeuet peugah keudroe, geujeuet peugah bak gob bak aneuk. Nyan leubeh masalah lom. Neupeugah sabab si agam lôn. Meunoe, meunoe, bèk meunoe, jeuet meunyoe lakèe jak u luwa, ikula u Jawa, di ikula kapai teungoh nyan. Neupeugah bèk jeuet. Ayah siap ék u, peue pike kapai jih. Ya, ban. Jadi cara penyampaian kiban, terkadang aneuk leubeh ingin dideungoe hati nurani sidroe ureueng chik nyang geuungkap langsung tentang ketidakkemampuan nyan. Ya, meunan. Pula meuseu aneuk teuh ka terlanjur terbius peukheun, seumangat deungon cita-cita. Iji kai bayang lôn meunoe, lôn meudeh. Cukôp sulet teungku tapeuliwet aneuk. Sulet that. Ya. Nyang keunan payah tameulai, tapeutamong. Ha, jadi kekeliruan sinoe geutanyoe terlalu tabi peuluang keu aneuk, menjelma jeuet keu masalah, kasih sayang nyang hana bataih juga akan menjelma menjadi malapetaka. Nya, meunan sang ka jeuet inan lé. Bèk takarab lé karab poh 10.